Hai, Assalamualaikum. Time pandemik ini kan susah cari makan. Saya pun tidak lagi kerja di offshore, tukar career lah sebab mau tinggalkan keluarga sekarang ni risau juga kan. Jadi apa yang saya buat sekarang ni, saya cuba fokus kepada pertanian modern. Ada tahun ni saya merancang untuk membuka satu kebun pisang. Ada 3 jenis pisang yang saya akan tanam, pisang berangan, pisang sabah dengan pisang Cavendish. Jadi untuk fasa pertama saya mulakan dengan tanaman pisang berangan. Saya sudah bersihkan dalam 2 ekar tanah itu pinjam daripada tanah adik lah. Saya tak ada tanah sikit saja, jadi tidak apalah, saya pinjam tanah adik dulu 2 ekar, saya tanam dalam 500 pokok begitu. Jadi untuk dapatkan benih pisang berangan tu, kalau kita beli dari orang, saya sudah survei harga dia dalam 2 hingga 3 ring satu pokok lah. Jadi memandangkan saya punya modal ni semput-semput, saya cuba untuk dapatkan satu kaedah yang mana modalnya lebih rendah. Jadi, kalau kita beli 2 hingga 3 ringgit, kalau kita buat sendiri kosnya lebih kurang dalam 50 sen lah satu pokok. Jadi kita beli jimat lagi, kita punya modal lah kan. Jadi apa yang saya buat tu lebih kurang dalam 5 minggu yang lalu, saya cuba satu kaedah, yaitu kaedah PIF. Ya, memperbanyakkan anak pisang itu melalui kaedah PIF. Jadi saya coba. Ini adalah hasil daripada semayan melalui kaedah PIF daripada 40 bonggol pisang berangan. 40 bonggol itu saya dapatkan daripada kawan baik saya lah. Dia bagi free saja, kawan kan. Bagus juga tuh kawan saya. Jadi daripada 40 bonggol itu saya semai melalui kaedah PIF, dan sekarang untuk pertama ni mungkin lebih kurang dalam 100 pokok lah sudah jadi kan. Dan sebenarnya ini saya sudah terlambat untuk alihkan anak pisang ni. Sepatutnya dia bentuk macam ni dalam 3 hingga 4 daun. Saya perlu sudah alihkan kepada polybag lah. Tapi memandangkan hari itu saya ada sibuk sedikit, jadi terbiar pula ni anak pisang sampai ada yang sudah besar macam ni. Tu besar sudah kan ya, dan ada lagi yang besar macam ni yang saya sudah cabut dia. Yang ini saya tidak akan pindahkan ke polybag lagi, tapi saya akan pindahkan terus ke ladang lah. Sebab terlampau besar sudah. Jadi mana yang masih kecil-kecil yang saya pindah, macam ni saya pindah pergi polybag, macam ni saya akan pindah pergi polybag. Tujuannya kita pindah itu supaya yang anak pisang besar-besar ni dia tidak dominan. Jadi dia tidak dominan, kita alihkan dia supaya menggalakkan menggalakkan tunas-tunas baru. Macam ni, tunas baru ni kan dia akan keluar lagi ni. Satu bonggol tu dia boleh menghasilkan lebih daripada 10 anak. Kita mesti alihkan yang besar-besar dulu. Macam tu kan, banyak lagi yang kecil-kecil keluar. Jadi untuk proses memisahkan yang benih yang sudah besar ni daripada bonggolnya, sepatutnya bonggol tu kita boleh angkat dia daripada tepak semayan ni. Kita angkat, keluarkan dia, dan kita pisahkan satu-satu anak dia lah. Tapi memandangkan untuk percubaan pertama saya ni, saya guna media yang tidak berapa sesuai. Nisbah saya gunakan untuk topsoil, kokopit dengan pasir tu tidak balance lah. Jadi masa tu saya terlebih topsoil, jadi media saya ni agak keras sedikit. Sepatutnya media ni gembur lah, dia lembut supaya kita senang angkat itu bonggol pisang. Tapi yalah, saya sudah ada buat kesilapan sedikit. Nanti saya akan korek, saya akan alihkan guna parang saja lah. Macam ni kan. Macam saya yang alihkan ini, saya guna parang saya ni. Saya gali dia sedikit, saya potong dia. Jadi saya akan buat begitu nantilah. Nanti saya tunjukkan macam mana mau alihkan ya. Untuk cara untuk kita alihkan anak pisang ini, saya akan cungkil pokok dia tu, pokok anak pisang tu, untuk pisahkan dia daripada bonggolnya lah. Saya akan guna parang ya. Ini parang kontot saya nih. Ini bonggol dia, jadi ini anak pisang dia akan dia punya garis pemisah itu di sini, lebih kurang di sini. Nampak kan? Saya akan cucuk dia. Jadi
Oke, keluar sudah satu anak pisang ya. Nah, begitulah dia. Ini sudah kita akan pindah ke polybag terus lah nanti ya. Oke, jadi saya akan siapkan semua dan nanti kita tunjuk pula macam mana kita tanam dalam polybag. Oke, saya sudah selesai untuk alihkan semua anak-anak pisang daripada tapak semayan saya ini. Dan tadi banyak lagi saya nampak mata-mata tunas baru yang keluar. Oke, tadi lebih dekat macam ini kan banyak lagi. Oke. Tengok dari jauh macam kubur pula kan, macam ada batu nisan lagi. Nah, itu sempadan sebenarnya. Saya baru ingat pula di sebelah sini kawan saya ada bawa anak pisang pula dari tenom sedikit bagi dengan saya, dan dari sebelah sana kawan sekampung saya bagi. Jadi semua ada 40 bonggol lah saya semai hari itu. Dan anak pisang yang saya dapat hari ini, alihkan hari ini, ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 82 pokok, sebab ada lagi lebihan 2 pokok ini. 82 pokok daripada 40 bonggol. Saya ada terlambat sedikit. 3 minggu yang lalu sepatutnya saya sudah alihkan anak-anak pisang ini, tapi yalah sibuk sedikit dan ada yang terbengkalai sampai besar macam ni kan. Kalaulah saya alihkan 3 minggu yang lalu anak pisang ni, mungkin hari ini saya dapat lebih daripada 100 pokok, sebab yang besar ni dia akan membantutkan pertumbuhan tunas baru kan. Jadi kalau awal saya alihkan hari itu, tunas baru itu akan cepat lagi keluar. Tapi tidak apalah, 2 ataupun 3 minggu akan datang saya akan dapat lagi lebih kurang dalam 100 pokok, dan next lagi begitu sampai dalam 500 pokok. Dan sekejap lagi saya akan alihkan ke dalam polybag. Ini polybag saya baru ada 160 polybag. Dan caranya pindah dalam polybag ini senang saja. Kita biasa juga kan. Ini tangannya buat lubang pakai jari pun boleh. Kita buat lubang gitu kan. Oke. Lepas itu ini masuk gitu, timbus. Oke. Timbus sudah. Kira-kira dalam 2 inci lah. Oke, begitu kan. Oke. Dan sekarang ini saya sudah selesai untuk semai dalam polybag. Ini anak pisang berangan 82 pokok. Jadi selepas semai itu, setiap semai kita siram lah. Ini saya guna air gravity ya. Di kampung Batu Linti ini masih bernasib baik, sebab masih boleh mendapatkan bekalan air gravity ya, percuma saja. Jadi kita siram macam inilah, simpel aja. Kita siram. Kalau tiada hujan kita siramlah 2 hari sekali. Kalau sekarang ini musim hujan, mungkin tengoklah. Kalau masih oke, tapi siramlah begitu. Kita siram saja. Jadi yang ini tapak yang tempat saya duduk sekarang ini kosong kan. Ini sebenarnya dalam minggu depan saya akan buat untuk tapak semayan anak pisang Sabah melalui kaedah PIF-nya juga lah. Tapi untuk pisang Sabah itu saya akan perbanyakkan hingga 2.500 pokok, sebab saya akan buka satu ladang hujung tahun ini hampir 10 ekar untuk tanaman pisang Sabah. Jadi untuk pisang Sabah ini saya akan guna kaedah PIF dan juga split. Kaedah split ini lebih banyak anak yang kita boleh dapatkan. Dalam satu bonggol pisang tuh kita mungkin boleh dapatkan 30 pokok ke atas lah anak pisang. Di kaedah split tuh nanti saya akan share juga. Dan yang ini untuk next video saya akan share bagaimana saya sediakan bonggol, macam mana kita semai itu bonggol, apa prosedurnya, apa yang perlu kita buat. Nanti saya akan share. Jadi andai kata kamu di luar sana beranggapan video ini boleh memberi manfaat kepada kawan-kawan kita di luar, boleh mencetuskan ide dan sebagainya. Sebab saya bukan mengajar, saya cuma share apa-apa yang kita buatkan melalui video-video ini kan. Jadi saya mohon untuk kamu share, kamu subscribe untuk channel Bro Erik nih. Oke. Jadi itu saja dari saya untuk kali ini. Assalamualaikum.